Bueno, anyway, este marco lo tenía en Puerto Rico guardado desde hace años. Entonces cuando me llegó, se le salió esto, ¿viste? No ajusta. Entonces es un marco bueno, una pintura que tengo ahí guardada. Yo te voy a dar una forma para que tú veas cómo puedes arreglar si esto te vuelve a pasar a ti. O sea, si te pasa a ti. Espero que no, pero uno nunca sabe. Bueno, si puedo poner esto ahora porque... No vas a poder después ajustarlo, pero eso es mierda. Porque está el otro que puedo ajustar, ¿entiendes? Metes el canvas así y ya. Una pequeña... un tip pequeño. Maybe, yo estoy seguro que hay más formas mejores de hacerlo, pero ya usted sabe. Anyway, me despido por ahora. Ella me pide que la busque, que la azote, que la vire. Ella me insiste que ella fuma, que va toda, no le importa na, porque está sola, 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 sola y yo la estoy chequeando toda.